Helo, Alaw dwi'n drefnydd priodas proffesiynol. Beth am drafod trends? Yn gyntaf, lliw. Mae priodasau lliwgar yn boblogaidd iawn ar hyn o bryd. Dwi'n fan o briodas liwgar oherwydd mae'n golygu bod y morynion yn gallu dewis ffrogiau lliw gwahanol i'w gilydd ac felly steil ffrog gwahanol i'w gilydd. Felly byddwch yn ddewr ac ewch amdani. Gweinydd seremonïau. Yng Nghymru, gallwch briodi gyda gweinydd seremonïau yn unrhyw le, yn eich cartref, yn eich gardd, ar draeth neu hyd yn oed ar ben mynydd. Mae'n ffordd hyfryd o wneud eich seremoni chi yn gwbl unigryw a phersonol i chi. Ond cofiwch, dydy gweinydd seremonïau ddim yn gallu eich priodi chi yn gyfreithiol. Felly, bydd angen i chi drefnu hynny ar wahân. Priodas eco-gyfeillgar. Bellach, mae cyplau yn ymwybodol iawn o fod yn eco-gyfeillgar wrth drefnu ei diwrnod mawr. Fel trefnydd blodau lleol sydd hefo gardd flodau eu hunain. Neu gwahoddiadau digidol a defnyddio gwefan priodas. Gallwch ddefnyddio cyflenwyr sydd yn lleol i chi, sydd yn lleihau y teithio yn syth. Mae'r trend yma yn un bwysig wrth gwrs, a dwi'n gobeithio ei fod yma i aros. Patrymau. Mae patrymau yn gwneud ei ffordd i mewn i'r byd priodasol. Arlian bwrdd, gwahoddiadau, addurniadau a hyd yn oed gwisgoedd priodas. Cofiwch, does dim angen dilyn y trends bob tro. Hoffwn i feddwl bod creu priodas bersonol a chwbl unigryw i chi fel cwpl hefyd yn trendio.